yn adran y Cobiau Cymreig, y dosbarth i'r ebolion beiniw sydd dan sylw'r beiniau Mr Gwyn Dobbs, a dwi'n gwylio'r cyfan fan hyn gyda Iowan. Iowan, mae wedi bod yn adran eitha cry hyd yn hyn, a dwi'n meddwl o beth ni'n gweld tu ôl ni, mae Gwyn yn cadw i rhywbeth y deip. Yndi, 100%. Mae o'n mynd am ei deipyn i hunan. Wel, sy'n gallu symud o'n teipyn. Wel, mae'r eboles sydd yn gyntaf gan i weld ar pen y sgrin, yr eboles ddi ar Coes y Gwynion, 1122. Broadly Yasmin, wrth o Lucy Levine, sydd wrth gwrs yn magu Cobi wedi gwneud yn dda iawn dros y blynydde. Fy march Broadly Chico, ac allan o orgaseg Broadly Miss Molly. Wel, mae hon wedi cael ei troi allan, Ben Ross Thomas, ac yn edrych yn smart heddiw, ynddi? Mae'n boles bert. Mae ddi peder hosan wen, a mae'n gwylio pob beth, chwarae teg. Mae'n smart. Wel, fi ddawi allan o flaen y beirniad rwan. Mr Gwyn Dobbs, wrth gwrs, yn beirniad profiadol. Wedi cadw a dangos Cobiau, wedi bod yn magu ers blynydde mawr. Wel, dyma fo y dyn a'i gefn iddyn ni. Mae'r eboles yma, chwarae teg, Iwan, wedi cael ei cyflwyno yn dda heddiw. Yndi, mae'n sheino. Na'r gair, mae'n sheinio. A mae'n ben uchel, mae'n boles bert. Mae'n her yn dydi i gael y swclam yn barod amser yma'r flwyddyn. Yndi, mae'n. Mae'r gwaith wedi bod yn mynd mlaen ers ganol mis Medi. Cyn winio'r ebolion lot o'r amser, gael nhw i ddechrau byta a cael nhw i handlo fyd. So, na chwarae teg, mae'n siŵr eithi fo'r os nawr. Gyda i weld, os wneith i symud, wel yndi, mae'n mynd yn dda. Mae'n mynd yn gywir, yndi. Yn symud yn syth. Os ni'n meddwl bod Ross wedi gwneud ddigon i aros ar y brig yn y dosbarth yma. Ond gawn ni weld, yna dal digon o gystadlu i fynd. Mae'r nesa, yr un sydd yn ail, sydd Simon Bigley, yn dangos ar rhan i dad. Llanarth Marie. Wel, dwi wedi clwyddo, achos mae'n debyg bod yr eboles yma wedi cael ei werthu. Aber Cipin Victor's Last yw tad yr eboles, ac mae allan o'r gaseg Llanarth Elin. Mae hon wedi symud trwy gydol y clas. Mae wedi chymffon fyny. Mae moyn i bawb edrych arni chwarae teg. Wel, dyma un dyn ni wedi ffansio hefyd. Mae'r ddwy gyntaf yma o safon uchel iawn. Gwyn Dobbs a beirniad. Brydfa Llangatoc ger Crug Hywel ym Mhywys. Wedi bod yn aelod y gymdeithas ers 1983 ac yn deilwng i fod yma yn beirniadu'r adran i'r Cobiau Cymreig yn y ffair eia. Dyma ni yn adran y Cobiau Cymreig. Dyn ni'n dod i ben i ddiwedd y dosbarth yn i'r ebolion beiniw, ac yma Iwan Evans o Brydfa Arthur Capel Bangor yn gwylio'r cyfan gyda fi. Dyma'r ddwy dyn ni wedi ffansio Iwan, a mae Gwyn y beirniad yn cytuno. Fydden ni'n gweud bod e. Wel, y cyntaf Broadly Yasmin a Llanarth Marie yw'r rhain. Wel, mae'r het wedi diosg ar penderfyniad yn sefyll. Lucy Levine sydd yn mynd ar wofod gyntaf yma yn y ffair eia. Llongyfarchiadau mawr iddi hi, a hefyd i Ross Thomas sydd wedi bod yn arddangos ar ei rhandi.
Beth oedd enw hi? And it goes across locally to area. Congratulations to you, number 1122. In second place, we have number 1114. This is Jennifer Deary's Canas Marie. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth i'r ebolion beiniw. Ross, you have got a nice class here. Yeah, lovely, over the moon today, yeah, good competition. Just really happy for Lucy, to be honest with you. Of course, Lucy Levine owns this filly and you've been producing it on her behalf. Yeah, producing her, yeah, I had her back 2 months ago, and yeah, just having her to produce now for the season, so. Oh, well, to be fair, Ross, she's in some order, you've done a good job. Lovely, thank you very much. Congratulations. Thank you. Da iawn. Put your hands together, ladies and gentlemen. Lucy Levine yn ennill y dosbarth i'r ebolion beiniw. Yn adran y Cobiau Cymreig, Ross Thomas yn ei arddangos. Brodli a Yasmin, yr ebolesi a'r coesau gwynion yn camu allan ynghylch y cyffylau. Cantador Sparkling Rose. Foen Erin, Miss Sparkin.